Al libro de Don Quijote de la Mancha, Urganda la desconocida. Si de llegarte a los bue libro fueres con letú, no te dirá el borricú que no pones bien los de, mas si el pan no se te cue por ir a manos del idió, verás a manos de la bo aún no dar una en el clá. Si bien se comen las ma por mostrar que son curió, y pues la experiencia en sé que el que a buen árbol se arrí, buena sombra le coví, en Béjar tu buena estré, un árbol real te ofré, que da príncipes por fru, en el cual florece un dú, que es nuevo Alejandro ma, llega su sombra que a osa favorece la fortú, de un noble hidalgo manché, contarás las aventú, a quien ociosas le tú trastornaron la cabé, damas armas caballé, le provocaron de mo, que cual Orlando furió, templado a lo enamorá, alcanzó a fuerza de bra a Dulcinea del Tobó. No indiscretos hieroglí estampes en el escú, que cuando es todo figú, con ruines puntos se enví, si en la dirección te humí, no dirá mofante algú, que don Álvaro de Lú, que Aníbal el de Cartá, que rey Francisco en Espá, se queja de la fortú. Pues al cielo no le plú que salieses tan ladí, como el negro Juan Latí, hablar latines reú. No me despuntes de agú, que ni alegues con filó, porque torciendo la vo, dirá el que entiende la ley, no un palmo de la soré. ¿Para qué conmigo fló? No te metas en dibú, ni en saber vidas ajé, que en lo que no va ni vie, pasar de largo escordú, que suelen en Caperú darles a los que grace, mas tú quémate las cé, solo en cobrar buena fa, que el que imprime necedad, dalas ascenso perpé, advierte que es desatí, siendo de vidrio el tejá, tomar piedras en la má para tirar al vecí. Deja que el hombre de juí, en las obras que compó, se vaya con pies de pló, que el que saca luz papé para entretener doncé, escribe a tontas y a lo. Amadís de Gaula a Don Quijote de la Mancha. Soneto. Tú que imitaste la llorosa vida, que tuve ausente y desdeñado sobre el gran ribazo de la peña pobre, de alegre a penitencia reducida, tú a quien los ojos dieron la bebida de abundante licor aunque salobre, y alzándote la plata, estaño y cobre, te dio la tierra en tierra la comida. Vive seguro de que eternamente, en tanto al menos que en la cuarta esfera sus caballos aguije el rubio Apolo, tendrás claro renombre de valiente. Tu patria será en todas la primera, tu sabio autor al mundo único y solo. Don Belianís de Grecia a Don Quijote de la Mancha. Soneto. Rompí, corté, abollé y dije y hice, más que en el orbe caballero andante. Fui diestro, fui valiente, fui arrogante, 1000 agravios vengué, 100.000 deshice, hazañas di a la fama que eternice. Fui comedido y regalado amante, fue enano para mí todo gigante, y al duelo en cualquier punto satisfice. Tuve a mis pies postrada la fortuna, y trajo del copete mi cordura a la calva ocasión al estricote. Mas aunque sobre el cuerpo de la luna siempre se vio encumbrada mi ventura, tus proezas envidio, oh gran Quijote. La señora Oriana a Dulcinea del Toboso. Soneto. Oh quien tuviera hermosa Dulcinea, por más comodidad y más reposo, a Miraflores puesto en el Toboso, y trocara sus Londres con tu aldea. Oh quien de tus deseos y librea, alma y cuerpo adornara y del famoso caballero que hiciste venturoso, mirara alguna desigual pelea.
Oh, ¿quién tan castamente te escapara del señor Amadís como tú hiciste, del comedido hidalgo Don Quijote? Que así envidiada fuera y no envidiara, y fuera alegre el tiempo que fui triste, y gozara los gustos sin escote. Gandalín, escudero de Amadís de Gaula, a Sancho Panza, escudero de Don Quijote. Soneto. Salve, varón famoso, a quien fortuna, cuando en el trato escuderil te puso, tan blanda y cuerdamente lo dispuso, que lo pasaste sin desgracia alguna. Ya la azada o la hoz poco repugna, al andante ejercicio ya está en uso la llaneza escudera con que acuso al soberbio que intenta hollar la luna. Envidio a tu jumento y a tu nombre, y a tus alforjas igualmente envidio, que mostraron tu cuerda providencia. Salve otra vez, oh Sancho, tan buen hombre, que a solo tu nuestro español Ovidio con buzcorona te hace reverencia. Del Donoso, poeta entreverado, a Sancho Panza y Rocinante. A Sancho Panza. Soy Sancho Panza, escudé, del manchego Don Quijó. Puse pies en polvoró por vivir a lo discré, que el tácito Villadié toda su razón de esta cifró en una retirá, según siente celestí, libro mi opinión diví, si encubriera más lo humá. A Rocinante. Soy Rocinante el famó, biznieto del gran Bavié, por pecados de flaqué, fui a poder de un Don Quijó, parejas corría lo fló, mas por uña de cabá, no se me escapó cebá, que esto saqué al azarí, cuando para hurtar el vi, al ciego le di la pá. Orlando furioso a Don Quijote de la Mancha. Soneto. Si no eres par, tampoco le has tenido, que par pudiera ser entre mil pares, ni puede haberle donde tú te hallares, invicto vencedor jamás vencido. Orlando soy, Quijote, que perdido por Angélica vi remotos mares, ofreciendo a la fama en sus altares aquel valor que respetó el olvido. No puedo ser tu igual, que este decoro se debe a tus proezas y a tu fama, puesto que como yo perdiste el seso. Mas serlo has mío si al soberbio moro y cita fiero domas, que hoy nos llama iguales en amor con mal suceso. El caballero del Febo a Don Quijote de la Mancha. Soneto. A vuestra espada no igualó la mía, Febo español, curioso cortesano, ni a la alta gloria de valor mi mano, que rayo fue do nace y muere el día. Imperios desprecié, la monarquía que me ofreció el oriente rojo en vano, dejé por ver el rostro soberano de claridiana aurora hermosa mía. Améla por milagro único y raro, y ausente en su desgracia el propio infierno, temió mi brazo que domó su rabia. Mas vos, godo Quijote, ilustre y claro, por Dulcinea sois al mundo eterno, y ella por vos famosa, honesta y sabia. De Solisdán a Don Quijote de la Mancha. Soneto. Maguer, señor Quijote, que sandeces vos tenga en el cervelo derrumbado. Nunca seréis de alguno reprochado, por home de obras viles y soeces. Serán vuestras fazañas los yoeces, pues tuertos desfaciendo habéis andado, siendo vegadas mil apaleado, por follones cautivos y raeces. Y si la vuesa linda Dulcinea desaguisado contra vos comete, ni a vuesas cuitas muestra buen talante, en tal desmán vueso conorte sea, que Sancho Panza fue mal alcahuete, necio él, dura ella, y vos no amante. Diálogo entre Babieca y Rocinante. Soneto. ¿Cómo estáis, Rocinante, tan delgado? Porque nunca se come y se trabaja, pues, ¿qué es de la cebada y de la paja? No me deja mi amo ni un bocado. Andá, señor, que estáis muy mal criado, pues vuestra lengua de asno al amo ultraja. Asno se es de la cuna la mortaja. ¿Queréislo ver? Miradlo enamorado. ¿Es de necedad amar? No es gran prudencia. Metafísico estáis, es que no como. Quejaos del escudero, no es bastante. ¿Cómo me he de quejar en mi dolencia,
si el amo y escudero mayordomo son tan rocines como Rocinante,